paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Dito iti pagsarakan mi kini Miss Lady Lane. Tikas na Diyos at ilangana na amok iti pisbaw. Nadda nagsardang ajay. Kat... Ay! Nadda nagdisag ajayks. Iso siguro dahi ni Miss Lady Lane. Ay! Mace! Sika ka din ni Miss Lady Lane? Apay ang nakaabungot ka, Mike. Anya ngay dayta. Karton, Mike. Anya ngay di nakasurat. Ay, basak man. Hold up daytoy. Ha! Itad mo amin a kwartam ita kanya. Yay! Nawanin, Uncle. Na-hold up di kwarta. How much amin ti kwarta? Sa nga 10,000 pisos amin tayo di, Uncle. Ay, sus! Apay nga ben, amang itugot ka iti kasta kadakkel. Ngun nga raw. Taplandok nga ipasyar ko kuma ni Miss Lady Lane. Ano? Mapan kami kumagdit ijay ilay, Uncle. Awan nga rin na. Na may saan nakadayta ang Miss Lady Lynn. Sa dino nga mi tinakamamuam dayta atao Namamok iti Facebook, Uncle. Ha? Kasla Diyos at ipintas na. Iso naging tirisa ka makisinarakan kwa na. Anyan. Mas daawakan ka. Namamum la iti Facebook. Tagtalakan adagaos. Kanya nga ita. Hulda pala. Ay, nasken abagaam dagiti kalugaran tayo, Inteng. Bagaam ida asaan da abasta agtaltalek a makisindarak iti asino man amaam mo da babaan iti Facebook. Ay, bayam. Tay palagip ko dayta inton maangay ti meeting. Ay, iti kastoy akinarigat ti panagbiag ita. Nagadon dagiti dakes a mapaspasamak. Wan nga raw. Nagrairan ti dakes a pagkwartaan ita dagiti daduma at tataaw. Ay, talaga akas ta, Inteng. Ay, nagraira ti kinadakes dito lubong. Ay, dahito ti dakes na. Sobra launa yan ti kinaado ti tataaw dito lubong. Tila aramidin da. Naa, rugyam ka di manan, Inteng. Ha! Ay na, kaasimot ni Kwarog. Ay, yamangan mo no sa bali lang, ti tao, anang hold up kagawad. No sa balay, kasano nga rod nga amuna ang mapanijay ni Kwarog. Malas siguro matah ni Kwarog. Nyapay ngay. Kaapay nga rod nga umisim ka. Ay, wunan niya ngagpaysa. Kasta lang ti biyag amay ray. Ay, adamot dagiti nam amok babaan ti Facebook laeng. Gamno ko na da makisinarak na kanya kay mabutengak. Anya? Ang mga numaitulad akmat ka ni Kwarog ay narigatan. Yay! Patgag akabarangay ak ida. Amuyo mat siguro tinapagteg ni Kwarog. Ayun, Kapitan. Damag mi. Unay-unay ko kada kayaw. Adi kay paluklukaw. Iti siya sino man, Ayun, Kapitan. Bigat ti maloko ita. Balin nga adal tayo ni Kwarog. Numabalin! Liklikan yaw, ti makisinarak iti asino man ataaw, anam amuyo laeng iti Facebook. Ayun, Kapitan. Nang runa, dagiti agtutubaw. Kada ka nung nakaibaga ni tatabadong ni Miss Lady Lane. Anya? Ni tatabadong ni Miss Lady Lane? Kada ka nung nakakita. Ang damag ko magkiidilang Ay, nupudno dayta. Tinasaya at Jeff. Agpaliiw ka na yung bag. Amangan nga nupod na Galuwad kanyak dayta at tatabadaong. Numaduktalak nga iso tinang loko kanya. Sa dino nga tamanan ay ati pangala, kiti kwarta. Ay, badang. Apay anak ka panimig ka dito'y abay titawa. Ay tulungan nakman to yan.
Naibusan ti abastuta iti makabulan. Anya, Numabalain, si kamang mo ti dumiskarte iti pangalanta iti dakkel agatad. tilaang mat mapan umutang ti ammo. Ay, kaya't kumitag si damanan iti pinapaitan anwang. Mapan ka mga umutang. Anya! Maray, umutang akman iti pinapaitan mo. Adon ti utang nyo dito, yung marituyang. Iso asaan nakagpautang. Anya! Kinapudno na. Agsing-singirak itan kadagiti pautang kao takasapulak. Ni Marikwanang mo. Sige mo tin aha. Bayadan minto ka day. Ipilit mo. Day tatiga po na ano maminsan. May mayat sa nagumatang aklaangan iti lote apaabanga iti binulan. Ha? Awan pa'y aguutang akaskan ka. Kaya't mo asawan. Agsapsapol ka iti luti agatangaw. Kuwan nasaysaya aton ti kasta, ngam ti aglaklako akastoy, akanayon mamat nga utangan. Salbag mo day tabak. Tadi nakikayatan tayo pautang. Wun nga raw. Imagine ko itay nga agsidak tumanan iti pinapaitan. Inununa ang mga man. Diyawan. Ay, payman. Tamapana kita ni paring-teng. Kano di ka pa'y nangan. Sanay, awan tumo lang di masida. Salbag tigas to abyan. Pare, saldaman pa ito pantalong ka iti limagasot. Ha? Na. Pag anok mo day ta pantalon mo ngay. Ha? Tapnoan mo pare, nginginahin na ito yung pantalon. Ay, uray pay. Nagado a pantalon ko tapno amom. Sige mo na pare. Tanay, awan kwarta kita. Maasik ako mamit Sige, ato iti 300 pesos. Itad kun ka. Tapno ada kwartam. Bayamon ti pantalon. Ay, agyaman nak pare Unjayam, mabalin ka di nga lag ti number ti cellphone ni kagawad ko nan. Apay nga alam ti numero na kanyak. Di pa awanan ti numero na. Pero ang angaw pare, adalang ibagaking kwa na. Napatiglaw na Sige. Ada nag-text kanyak. Jack mo't am-am mo. Kabarbaro numero. Ay kat basa ti text na. Ang mga no importante ti ibagana. Aguray ka. Adamot pagsayatan nga ibagbagana. Anya nga Adamot ka no ilaklako na alutay. Kat nalakalaang. Ay, gundaway munday tamaray. Di mo't agsapsapul ka iti gatangom alutay. Sa bagay No siyak ti sika. Makipagkita akong iti day taatao. Wadat niya. Dakkel ti maganan siyak no bilang. Aguray ka man tariplayak. Amwag no sa dino a lugar ti ayan na daytaw. Madam, no mabalin, mangitugot ka iti 30,000 pesos. No magustuam ti lote nga ipakita miken ka. Kat mangted ka iti pauna abayad mo. Ken ited mimeten papilis ken ka. Na. Ay, kagawad ko nang gumatangak man. Kaslam mayat nga agpayso da ito Asidag lang ijay ili da ito na ilakla ko da alote. Kagawad. Gumatangak ko na. Sika magayam, kapitan. Sino ay ati katitix mo? Ay, kapitan, mangrike paksan. Tayin naksarakan jay tao akateks ko. Ay, anak wanang. Saan arumbang agmay-may saka amapan makisinarak iti katiks mau? Kinapudno na saan ko a boyfriend ti katiteks ko, kwarog. Uray pay. Kunan ni Uncle Inteng. Kaduaan kayo amapan. Anya, ay uray saanon. Di pa ikid din adam ako na ada kanya. Di kagdanag. Saan kami ngagpadlaw no bilang?
Sige, makamo kayo nga road. Nasaysayat mo't lang ag sigurado tayo, kagawad. Ang yaman na, kwaro. Ito iti karton, to yan. Suratan da kita itikas itisigad. Wag, Dakalam. Tapno mabasa no nyaman tinakasurat dita. masapol pa'y ngamin ay atikas taw eh. Ay kat masapul ah. Di mo tumot among aramatin ta utak mo. Anya, May mayatan ti basahin da, ti bagak. Namdag sawak pa lang. Tadi da kim mailasin ti magkaw. ay wunan niya. Ay, naglaing ka talaga ba daw? Anya ti kaya ta sa wanda ito. Nakapaturong kanyak ti pistol ti maysa kada kayaw. Timot maysa. Nakaigam iti karton. Anasuratan iti hold up. Do kasta, ited kon ti bag ko ang naglaon iti kwarta. Katumaray ako. Dito'y tangag sukat iti bado ta, tuya. Badong, sigurado ka ngawan nakakita iti inaramid ta. Awan. Kasta unay abutin ni kagawad ko anang. Huwag nga raw. Di na amo adata ti kasi narak na ita. Gaputa na kaabungot tangag padpada. Agawa am kiti tek sukat. Pumanaw ta dito yan. Tadita amaw. No din nakakita ka data dito'y. Wan badong. Di kaya kutkun eh. No di yung kaya't na iputok ko na ito'y paltog ko ka na kayaw. Ha? Kuwarap? Sige kakatwa. Liliwan nyo data ka itong kanana to yan. Ay, so. Nagawan kat ababay niyo, kabadong marituyang. Ay, mare ko anang. Pasensya ka la kuman. Pasensya tarupam, matapis ka dupay. Ay, mare, sorry na. Si kamot kabadong. Awan akas ti sorry kanyak. Ay, salbag kayaw. Ay. Aw, ikarayo ti dakas nga inaramid niya, tataba daw. Nanato yan. Ay, rumbag lang, kwanog. Nagdakas ka, ti aramid dagito nga gasawan. Uy nga raw. Ay, ang mga duda kayo mo't lang tinang hold up kanyak iday, tataba daw. Ay, saan ko araw? Sana siya. Ay, nainteng. Kasladyak mamati ama aramid dati kasjay. Wan nga raw. Isumit lagayam nga inala na tinumero ti cellphone ni kagawad. Anya? Ay no amukla ko maamang lo kumit lagayam ti aramidin na. Diyak ko ba into da? Iso nga inton maminsan, saan ka basta mangted iti numero? Adi mo pa impakada iti tao nga akin numero. Eko nagtalakak. Tanimot nga may pare ba daw? Ay, namay saan na kan ani pari badong no kasta. Itak man ti numero nga inusar ni tataba daw, kagawad ko anang. Adtoy, kwarag. Aha! Apay? Dahito'y mo't lang ti numero nga inusar tinang loko kanyak. Anya? Kaya ta sa unday ta. Agpada ti numero da Miss Lady Lane kanta ba daw? Ay. Jack mapalabas na itaw eh. Si kagayam tinangtad iti numero ti cellphone ko kanikaba daw. Uwan kagawad. Ay, dandani akon mabiktima, kapitan. Pasensya kan Jack ba't amo akas dyan ti plano na? Ay, sana bali, kapitan. Oray, tanaamuan tayo nga isuda. Di kagda nagkagawad. Siyak amis mo ti mangipatiliw kada kwada. Agyaman ak nga rudno kasta, kapitan. Rumba nga ikaro dati nagbasulan da itilintin. Nay, payag. Square meter dagiti mata makumikita kanya ko araw. Amok asikamot lang tinagpamarang a Miss Lady Lane iday. Kanang hold up kanyak, tataba daw. Ay, saan? Saan na siya ko araw? Nya saan? Aday ko di sobel ko. Agin habil mo. Nagsagitin. Aday. Di mo pa lang aminon asika. Idinto tagpada kayo iti numero. Ay,
Anay, wawaway namin na kung kwaraw. Siya mo lang tinagpamarang ang Miss Lidiline. Anay. Kasta. Ay, na, gusto na kwaraw, gusto na. Gusto ka di mo na. Hindi nakapkabilin na na. Ay, paray, tulungan na mo ta. Ano wam ni kwaraw? Ay, bibiyang ka, pare! Ha? Ure, kabilin na ka! Ay, Tanglan nyo kit ang kail. Ah. Takabil-kabilak man kit day. Pabuksitak man, sako pabukutan. Na, Makapahay blood ti aramid na eh. ay, san mo na? Pagpakasi akada kayo, paray. Kwaraw. Ay, tulungak kit din tikaskan ka atawa, naglayang amang lukaw. Walo mang biktima iti kalugaran na. ay, parentay. Ay, pakawanan na kadimutin na, please. Ay, tas ka na matiliw kayo kani Marituyang. Ah, Ipatiliw kayo iti pulis. ay, tuyan. Gana kayo. tulungan na. Tamadam-damalaan. Umayan dagiti pulis. Pangasi ka, paray. Kasyan na kami mutin na. Asan? Ha? Masapul nga ikaroyo iti pagbaludan ti basolyo. Anya? Da kayo bigis. Bigis ti barangay Kabildatan. Ay natatabadong ka na na toyang. No dakas ti aramid yo, dakas mat ti pagbanagan nyo. Hala sige! Dadon tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Eliasya Tumlit. Yan iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, di MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Ayaman kami, iting kay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Marikwanang, umutangak man iti noodles ken sardinas. Bayadak no maalak tay tangdan ko ang naglabay di balay ni Mrs. Dunya. Sa anak nga agpautang. Good pirak mutin maray. Nabayagan ang nakabayadak iti utang kaw. Ken sa anak ko nga imut utang italamanen. Uray pay. Ngam talaga asa anak nga agpautang ita. Awan si dami maray. Iso apang nga asim ka di at agpautang ka. Ay awan bibiyang ko no awan si dayaw. Basta sa anak nga agpautang, period. Ha? Day tala utang ti pagalistuan yaw. Uray tagbayad akmat adagaws. Alaka din maray, pautangan nak, tanay talagang awan si daun may. Kasyan na kami kadi. Uray anya pa'y ti ibagbagam, ta talaga asa anak nga agpautang. Maray, umutangak man iti mantika, tabayadak to inton bigat. Sa anak nga agpautang, Maray. Awan utang ita, masapol lakas. Na, bayadak nga rod inton bigat. Tamaala yung matay honorarium yo kada inteng. Sa anak nga rod nga agpapautang. Ikaw umutang iti kwarta tapno makagatang ka iti mantika. Ta talaga asa anak nga agpautang. Kaslaawan pa nagtalok mo kanyak, Maray. Kat good pay rakmet. Kain kasla santang agkumari iti kasta pa nagsasaom. Awan ti kumakumari no negosyo ti pagsasaritaan. Kat good pay rakmet, Maray. Basta sa anakon nga agpautang, period. Ala, pumanaw ka no awan kwartam nga igatang mo. Ala, inak nga rod umutang iti sabali nga store. Ingka lang, basta saan ka apautangan, nga oray agkumari tapay. Anya, umutang ka, kwarog? Nalipatak namin tayo kwartak. Jakmat gayam na ibulusa. Agkabawak sa matay. Tikunam kit day, awan na talaga kwartam. Alan nanakwanang. Pautangan na kiti soft drink kan tinapay. Tamabisina kaon. Sa anak nga agpautang itan. Bayadak tumatin ton madamdama.
Nalipatak lang ti kwartak. No kayat mo tag merienda. Ingka pa'y alaon tay kwartam. Mabisinak nga rodan. Isungarod nga imayak ta mabisinak ka. Ay sa anak ngagpautang. Awan bibiyang ko na mabisin ka. Ha? Anya ko makanyak ngay. Inak man langan di tabalay ni Violet. Inak makimirinda. Ingka lata awan bibiyang ka. Ay na. Mayat da ito'y nalamis a Diyos Ala agmerienda ta close spring. Apag iso anak ka isaganak iti merienda idadda ka. Adoday ta. Iso asigilaang. Umut-utang ak iti merinda kininana ko anang. Hindi na kayat. Akasla sa anak a good payer. Ado tigim mura kanina nakwanang. Tadi na kayat pautang. Mawatak matkit di Ngam uray siya a good payer. Di na pautangan. Kung nagbayad ak matadagos Alakit din. Agmeriendatan. Diyak kaya tinaramid na. Mabisbisinak. Ngam di naklakit din pinautangan ay. Manipod dita. Sana ko nagumatgatang itilako na. Ha? Wine. Ay, sabagay. Uray siya. Talaga sa anak agumatgatang kadagiti istor ditoy. Ngamin, gulpiak amin masapsapol ko no inak makitsinda. Malaksay no ada nalipatak aginatang. Kastanto mati aramidang. Gulpiak amin ang iti tsindaan. Tapno sa anak amaawanan. Aday ta ba daw, gimulpi akon iti abastuta. Naimbaglaang ang tanalako amin anating mau. Iso aday ta, gimatangak mutan iti kumpleto nga abastuta. Ay katmayat Naskin nga ginot ta. Tapno umanay ta bastuta. Una, kantapno sa anakaw na mapanumot utang kini marikwanang nga imog. Naskin na maawatan ni Marikwanang. Tamalugi mait no kanayon nga agpautang. Saan mo't amabayag ti panagbayad ka? No umutang akman ita, bayadak mo't laang kalpasan ti duwang aldaw. Kasjay, saan mo't amabulanan? Awan mabalin mo no di nakakayat a pautangan. Ay, manipod ita, saan akong agumat gatang kenkwana. Noodles lang, di nakpay pautangan. At titibayan ti ginatang ko shampoo na nakwanang. Agyaman nak Violet. Ay, ading ko anang. Umutangak man iti bagas. Ay, bayadak no maalak tayo pensun ko. Naibus nga min ti bagas ko. Day, makaalis ka. Ah. Agul kayo mo, tata. Awan, nga magagagasak. Hala na, pautangan na ko ni ti bagas ko anang. Ingka umutang iti sa bali nga store. Ta sa anak nga agpapautang. Ay, may sakilo lang, mate. Awan na pulos kwartak. Tinggatang ko iti agas ko. Saan ka pautangan? Diyak kaya ti agpautang. Ta amang narigat kayo ngagbayad. Bayadak to kunak, mate. Inaktualain tayo pension ko inton bigat. Di no bigat kanto namangan. Anya, ay naimot kagayam ko anang. Di nagpaikaas na laklakayan. Basta diyak kaya ti agpautang, period. Ay, Umay ka ni Jibalay, tata. Tikan ka iti bagas nga isaang mo. ay na, agyaman akbasang. Imbag ka pa'y tamakaawat ka. Mabitlaang maribanang! Day, papa na, marituyang. Agpadatan sa iti pagturungan. Kayat mo asawan, mapan ka di ta istor ni Saul? Ay, wen, Mare. Ay, naibos nga minti asin, may. Nalipatak tumot tigimatang idinapanak na kitsinda. Siyak mo't mapanak gumatang iti buggoaw. Kunak ngamin no adapay, ngam naibos mo kaya mo. Ala, intangarudan, Mare. Apay asaan nga iti tirsina ni Marikwa ng tipaggatanga, Mare? Ay, saan akong agumat gatang ijay. Ngamin, naimot. Di nakpay pinautangan. Nga uray bayadak mo't adagos kuma. Oray siyak. Sana kung agumat gatang iti tirsina na.
kan sa anak mo dun amap-mapan ijay. Nasa Irakat iti inaramid na. Agbayad ak mo't adagos, no kasta nga da utang ko. Ang dinakit din pa utangan ay. Uray siya nga rod maray. Iso sige sa anak mo tan agumapgatang itilako na. Day, kompleto kan iti groceries aklos friend. Kan nakita ti karga ti ref mo itay lino kata. Nagado ti karne. Abasto nga raw, close friend. Kawan Nasken nga adalata nakapundo at araon. Tapno ada ilutom no mabisin ka. Saan kan amapan gumatang ije istor ni nanak wanang. When close friend, may mayat gayam no, da nakapundo at araon. Amom ka day? Napaliiw ko nga awanan ti mapan gumatang ije istor ni nanak wanang. Nagdinamag ngaminan ti kinaimot na. Ure agpakpakasin ni tata siya nga umutang iti bagas. Tawan isang na. Ngam di nalatapin na utangan. Nagkarimot jay la kaya bayadan na iti kabigatan na. Tamaala na ti pensyon na. Ngam di nalatapin na utangan. Wan, udno day ta. Iso nga inayabak ije balay ta inikako ni ti bagas. Ay, nagluto ka kitnain, close friend. Kailiw ko ti lutom kay. Ala, kakaiso na ana isarungag ni ti balay mo. Ali ang araw, agluto akaw. Ari ko anak, umutang akman iti mantika. Sa anak ngagpautang. Bilis tampay laing amaray. Ay, no umutang kalagayam, pumanaw kan. Na, talaga gaya madi ka nagpautang maray. Ay, jak agpautang iti uray asinaw. Damag ko nga maduti suki tay istor ni tadaya. Kat, anya kuma. Awan sa amot tayo, ti umay gumatang itila ko maray. No di da kaya ti gumatang. Oh, di saan laang. Anya kuma. Ay, maksayan ti customer mo ano kasta maray. Uray mabulok dagiti lakaw. Basta saan ko nga ipautang. Bayag kamot na napanggimatang iti kapin. Itay pa'y nagburak tay danom. 5 biis pa yun Inkabil mo ko maititermos Saanin ata kunak numabiit ka? Ay, napanak nga min ija istor ni Sol. Na, apay nagadayo gimatanga mo. Kino, adamot ti Tersina ni Marikwana. Ay, jak kayat. Nagalas ti ugali na. Uray siyak a good payer. Dinak man la pinautangan idi umut-utangak iti mantika. Imbagak pa'y abayadak iti kabigatan na. Mangmangig ko ngagpaiso ti kasta. Kung nada imutan ni Marikwanan. Wen, iso adjakon gumatgatang iti lako na. Innaklangan gumatang ija istor ni Sol. Uray adayo. Awan mo't matataon iti Tersina, Marikwanan. Datalang mo't tiada dito'y. Nakaul-ulimag pa'y. Wen nga rod, kapitan. Anya tigatangam, kapitan. Umutang ako maiti tinapay at ay nakagkapay. Ay awan ti utang, kapitan. Naira na pa'y nga awan kwarta. Bayadak no bigat. Sa anak ngagpautang, kapitan. Kunam nga awan kwartam, no kasta nga rod. Inkalaangan umutang iti kwarta, kat agsublikan to agumatang. Naa. Apay awan pa nagtalag mo kanya. Kasladyak bayadan ti utangag. Kasla pa'y dinakamamun. Jak agpautang nga uray asino kapay. Anya ko man no si ti kapitan. Ay no dinak pautangan. Sige, inak ija istor ni Sol. Nabainan pa'y dataw. Inkalaag anya ko man. Ang kalintay. Imay kamot dito istor ni Saul. Ay, wen kwarog. Agmerienda ka, Angkay. At daginatang ko at tinapay kang soft drink. Ay mabisina ka talaga. Napanak ititirsi na ni kagawad ko hanggang saan nga agpautang. Pinabay na nakpay. Nasair ang damdamin ko. Sa anak naminan na mapapanidya ang kail. No at tagatangam. Dito ikan istor ni Saul agumatang. Naimbag ni Saul taman nakaawat. Ka nagpautang pa'y. Ay, iso! Mala, agmerinda ka ng kail. Ari ko anak, itay pa nakatugawak dito isangot ti Tersina. Awan mo't lati umayang gumatang. Wen nga raw da. Sikan samot ti malas.
Nagkunangamin nagtugaw ka dito sangaw. Sigod mat nga umayak agis istambay dito isangot ti Tersinan. Malas nga raud. Nay. Nimod tuyang ko dito lumabas. Nay, badaw. Anya ti kukuam, di tasangot istor ni Marikwanang. Agtugtugawa lang. Apay pa namaya. Inak gumatang iti itlaw, ijay istor ni Saul. Tailaw kuman ijay bungat pariya. At dalakok nga itlog, marituyang. Badaw, magawid kan. Di ka kundi tugaw dita. Sigay, inakaw. Naa, di nakpay pinansin ni marituyang. Kun adala nga roden lakok nga itlog. Apay anas ken amapan ijaayan ni Saul ket nagadayaw. Damagam day tayo iti bagay, maray. Sige, agawid akon, maray. Aaguray ka. Ha? Imay kalaka di nagistambay ditaw. Adi ka man lagumatang iti uray may sakin day. Ay, saan, maray? Agungait ni tuyang ka, nung gumata nga dito Tersina. Makitam ti ugali ni Marikwanang, inteng. Di nakapay pinautangan iti tinapay, kat kunam amabisin ka. Ewan nga raw. Nabain na nakpay. Ita tanapadasa mon, saan kan agumatgatang ijay Tersena na. Ay, Mapankalaangan ijay istor ni Sol. Imbang ni Sol, tagpautang. No kasta nga rod, ijay mat ti paggatangak. nagada yung tumit. Ay kat ibaon monto ni Kwarong nga iso ti mapan gumatang Malawanan. Basitan ti gumatgatang ijay Tersena ni Marikwanang. Ha, kasta ti maala ti imot at taong. Apay ngay, awanan ti gumatang iti lakaw. Awan man la ti uray ubing kumagumatang iti kinday. Anya day to, yan na mapaspasamak. Damari to yan kan maribanang. Ay, dumagas kayo pa'y dito, mga kumaray! Apay, anya ti bagam. Ay, di na kam taktaken, Marikwanang. Tamapan kami ija istor ni Sol. Agkuyog kami man na mapan gumatang ijay. Anya aya ti gatangan nyo ijay. Kat kompleto akmat itilakaw. Intan maribanang. Wen, Mare. Ay, aguray kayaw. Apay adiyo kaya ti gumatang itilakaw? Damagam pala ang no apay. Apay, di mo amuti sungbat day tasaludsud ma, Marikwanang. Saan nga raw? Alaman, sungbatan nyo man. Anya ti diferensya ti lako ni Saul kadag iti lakaw. Kan may sa, asidag dito Tersina kapag gatangan yaw. Ngam apay anas ken amapan kayo ijay store ni Saul. Kukam lang dagiti lakaw. Di mi pagan ano dagiti lako, Marikwanang. Ngamen, imot ka. Awan konsiderasyon mo. Oray agpakpakaasin ti tao nga umutang, tamabisbisain, ngam di mo latta pa utangan. Ha? Iso nga awanan ti mayat agumatang dito Tersenam. Mapandaamin dita istor ni Sol. Kan, dado mapay nga istor dito barangay. Awan asim. Angam sige Kitaan mi man, numakalako kapay, gapoy tinagalas nga og halaym. Ha? Imot ka. Ha? Awan gumatang kadagiti lakom, aging nga ag-expired dan. Ay, saan kumamot kasta Ay, saan mi na kaya ti gumatang itilakaw? Ay, malugi akon apirme no kasta. Ay, awanan bibiyang may no malugi ka man. Awan bibiyang mo kada kami. Iso nga awan mat bibiyang mikan ka. Ha? Sorry mga kumaray. Ay pangaasi yo. Bagaan nyo dagiti ka barangayan tayo. Tagumatang da dito istorkaw. Diyak kaya ti malugi ay. Ay nanakwa ng aya. Ala, ay aywam dagiti ka barangayam. Laglagi pam tay kunada. Ano na imot ka? Maimutan kan tuma. Ala sigay! Dinan tinagibusan ti sa balipay. Aparang! Dito'y drama tayo. Kapitan!
direksyon ni Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Gleb Binawe. May sabay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apa ngay? Tumanaol mo tandagiti aso da pari ba daw? Awan da pari badong kan marito yang ditabalay da. Awan da manin. Asin nung iti mangpakan, iti tarakan da. Ay, imay ni marito yang. Imbilin na asikanto kanon ti mapanmangpakan iti aso ken manok kas kada pusa da. Ken adan sapay rabbit da. Na! Hey, papapananda marito ya, ken pari ba daw? Jak amo Di na mo't imbaga no sa dino ti papapananda. Mas dawak. Pasaray awan da matandita balay da. Ala, ingka nga rod pa kanon dagiti tarakenda. Kasi damit no mabisinanda. Ay, mabisina kun ba daw. Mala daw sa mo ti pinangan da dito. Urayin ta ka dilaeng. At da ka pa'y kintinapay ijay. Ayun anya. Ay, inak man agkapay kan mangan iti tinapay. Nalpasak mo tinanagkapi itay. Urayin da pa'y kanwa malpas ti tabon. Sa atay tumangan. Kasta ka day. Mala, urayin ta. Malpas tayo amangan. Agdiritsutan iti kabang-ibang barangay. Gaputa addaman kanulam lamayan dan ijay. Anya, lukas ta. Ipabigatan ti agaway. Numabalin pa'y kidinakit. Sa tanto agawit ay inton malpas ti tabon. Na, kasano ngayon dagiti taraken ta? Bayahamon day ta. Sa nabali, tadamon ni pare inting ijay. Isaw timang pakan kadagiti taraken ta. Ay gumatangak man iti may sa kilo ang mais kagawad ko nang. Maes, Win, may sa kilo? 35 laeng, kapitan. Apay ngay, takas lang na podo ti ulong. Ay masurunak man iti dayjay apari ba daw? Muna nga awan da iti limangal daw. San ang mangisagana iti kanan ti taraken da? Anya, Sakit ti parigaten da na mapanagglutaw kun mangpakan iti taraken da manok, aso, itik, rabbit, kas kadaan niya pa'y dita. Ada pa'y ibunda a Martinez? ay nagadon ti tarakenda. Tidakas na, naibusan, dagiti ipakan iti animal da. Sa dino ki dimot ati papapananda. Ay aganos ka, kapitan. Tas si kama tinangital kanda kadagiti tarakenda. Ay, agyaman na. Nakasangpot tamot laengan dito'y balay. Ay, wain tuyang. Ay na. Nabanbanuga ka nang awawit iti may sa asa ako akarne. Kasano, insa ko ti ulo ti baboy, at dapay karni ti baka, nuang ken manok, nagdudumating kabkabil mo dita. Pero mo kay din dagiti daduma dita akarnay. Taya dubaw, tamnusan na babangles. Ay kato na, day talagayam. Dagiti daduma, ipan ko iji balay da parinteng. Anya, Amo kadakkel ti rip da kay. Irip ta ti daduma. Sumit lagayam anapayag kay nga awan. Tagayam. Di mayo kay anapan nakiwatwat iti sa bali a lugar. Kasanaw, kit awam mo ti maangay itapas ka nito lugar tayo paray. Siya kung tigim matang iti mais, akanin ti manok yaw, tanaibus. Kasta ka di paray. Ay, uwan gayam. Di mo adadakkel a review paray. Ada. Apay aya. Ay, umay ko man nga ron iparip na gito'y nabati akar ni paray. Amangan nga minum babangles kay. Sige Hagyaman na pare Nagadubo daytan para. Ay, kita dua paray. Iso nga ron nga umay ko iparip dito'y balayo paray.
Anya, nagado ang karnitinyag ni Tata Badong ditaw, ang kail. Kasta nga ron. Ada ulo ti baboy. Kukod. Kan ipos. Ha? Ada pa'y karne ti manok kan baka. Kan luwang. Ha? Apay ngay, tadi kayo nagluto iti pulutan ta. Awam mo imbagan ni pare ba daw nga ada itad na kanya. Awam pa'y kuna naman asukatan natin gatang ko iti kanin ti manok da. Ay, bawasan nyo kit iti karne, tapno ada pulutan ta. Di dan tumot la siguro madlaw. Jak pagtatakunan da ita akarne. Paray, umay kuman alayanin dagiti kukod ti baboy. Tapno ilawag may ti bukbukal. Naimas kita si dain ti kukod paray. Mabit lang. Atoy. Agyaman pare ah. Sige, inakon paray. Ay, di mo pa'y binayadan ti 35 nga inggatang ko iti maes akin ng ti manok maw. Ha? Babalin abayadam. Ay. Basol mo ah paray. Tagimatang ka. Na! Apay imbaga kaya gumatang ka. Na. Amok pa yan, day tama eh. Narigat nga rod ti kasta inteng. Inton maminsan, di mon ulitan. 100% ajak ton ulitan ti gumatang iti taraon ti manok da. Hindi akon pakanan ti oraan niya di ta ading wunda. Ha, Di ko namkit day. Awan konsensya da. Ti kayat da. Isudala ti matultulungan. Nagado akar ni asid si dain da. Ngem di dapay agpadigaw. na. Kunakman, no saan mo ang pagtatakkunan ti karnay? Imot dakit di. Awan ka diti among agpadaya ita dito lugar tayo paray. Apay. Saan pa'y mat ana ibos ti karne nga abastuyo ah. Ay way, saan pa'y magkidi ah paray? Day tala ti paglay kanyaw. Di kay mabain. Ay awan ti amok. Ay, kung ano dati among paray. Tapno saan kami pa'y nga umadayo kinituyan. Na. Ay bantayan nyo dagiti tarakan nyo. Saan atila papapanan nyo? Manuusan nyo kadi pa'y langa pa kanin paray. Na. Nya kamutin paray. Nang runa ka daman sumarunong agpadayan. Day tala ti umay mo ibaga. Ay kwa paray. Ala kong tinabati nga ulo ti baboy iti unog ti rifyaw. Ewan. Tadi pa'y iso asali iti unag ti ref may. Alam amin. Di ka mangibat-bati. Awan man ang dapari pa dong kan marituyang ijabalayda. Ay naibos siguro na. Tae karne nga inalala da. Iso arimwarda manan. Una. Kasta talaga. Ay, dagiti tarakanda. Awan mang pakan. Sigurado ang mabisinan da. Ay, yung kapakanin no kayat mo. Nauma ako. Kalkalpas tayo laang anangan. Ngam apay nga eh. Madimot ng tibuksit ko iti panagriknak ba daw? Uray sakto ya. Nasaki mo tinti kang kaw. Ay, sos, sapay awan intugot ko nga agas. Ay, madanaganak. Ang mga no saan analinis timpasango da kada tayo at haraon. Ay na, Diyos ka. Ikarek, saan kami na dumayo pa'y? Ay, kasta nga rod matikunak. Ay na, kasano nga rod ang makaawid tangay no kastaw. Sapay nagadayo di tawi. Ay, tinasayaat. Hawagak ni Kwarog. Tapnuyag na dito yung tricycle na. Unman tanay, marigatan akon amag na. Ay, tibabawi kon ngay may ditawi. Nadidigra akon badaw. Ay, agluto ako maitikanan dagiti baboy ko. Angam saanan, tainak pa'y agluto itikanan dagiti tarakan damari tuyang kan pari badong. Apay, di da pa'y simmang pat? Saan pa'y nga rod, mare? No adda pa'y sa bali nga agpadaya iti lugar anapananda. Sigurado ang maibayag dan ijay. Mayat sigurado nga adun tumanan akar ni tiyawid da. Siguro Kwarog. Ala, inakon. Ang mga numabisinan dagiti aso, manok, pusa, rabbit, billit, kaskadaan, niya pa'y atarakan damari tuyang.
Sige, panawat kayo. Wow, maray. Ay, nayan da ka ba dong kan marito yang? Panagkunak, sandan nga agtrab-trabaho. Taday tala makidayday at aramidon da nga gasawa. Naku namon, kwaraw. Hello, tata ba daw? Hello, Kwaraw. Mabalin ka din may nakamisukunan ka ni Nana Matuyang ditoy. Di ta ka din nakidayaan niya, tata ba daw? Wine, Sige. agyaman na Kwaraw ka. Tanay na, madentirigrig namin ditoy. Ha? Apay ngay. Ay basta umay ka dito yan. Sige, tata ba daw? Urayin dak dita. Ay nagsakitin di tiyang kuya. Kanya day tuyang ngay. Anya ka diti mapaspasama ka da kaya, tata ba daw? Ay, oray siya, Kwaraw. Talaga amaday. Ay, madiday to yan. Ay, aguray ka pa'y Kwaraw. Isardeng mo mampalag nagpataray. Ah. Ay tapo mabak. Ay diyak manusa rin ang talaga. Ay, papanan nyo ka day. At mo masiyar. Ha? Ay, awan siyar ditaw eh. At dayak, nay katurturudan dito. Lumugan kayo latan. Mapantayo jay paradaan. At siyar ijay. Adda pa panakinton malam. Iso asikan timang pakan kadagiti ding wanda pari badong. Apay awan da pay. Awan da pa'y nga road. Ay, nagbayag dan. Muda nga datarakan da, mabayag da. Ha? Ay, basta. Mapan mo pa ka ng dagiti tarakenda. Takaasi damat no awan timang pakan. Sige, mapanak. Nasayaat. Agan anos ta. Kaaruba ta ida. Kat mangnam na mada kadata. Ewan ka de. Huwag kunak. Ngamjak mapan. Ay, agyaman na Kwaraw. Aw, awanan ti sakit ti tiyan niya, tata ba daw? Ay, agyaman ka may Kwaraw. Inapudno na. Madipay lang ti tiyan ko Kwaraw. Ha? O di itulod kayo ni Jabalayaw. Wanaw, iji ospital. Ay, itulod na kami pa lang iti balay. Unmut tagsukat kami pa'y nakababain mo. Ha? Ay, wana. Tanay, medyo sa bali ti angot yaw. Iyay. Napan mo matlat pinakandag iti tarakenda, inteng. Jak napan. Masadutak. Anya, di pa'y kat kaasi dagiti tarakenda pari badong. Makauma dagita at tarakan da. Sa nabalik ko ma. Noon naminsan, wano namidwa, wano namitlaw. Hangam sad mat. Kanayon mo tin. Ay, kasanungay no sumangpet da. Kat makita da asaan mo a pinakpakan dagiti tarakenda. Oray man. Apay responsibilidad ko ayan dagita at tarakan da. Makapasurun. Ay nainteng. Rombeng nga ayatem ti kaarubam. Akas iti panagayat mo, iti bagem. Na Nay, simbangpet kayo matgaya man, marituyang, pari badong. Ayun maray, nagpasukon kami nga mengkin ni Kwaraw. Mapan kami ko iti ospital maray. Madlaw ko kat di pa'y napakandag iti tarakan may. Ay, pasensya kayon Binilin ko ni Inteng nga umay agluto ko iti kanan dagiti dingwen niyo. Ang saan mo't nga imay ditoy? Alasa na bali maray, tanda kami matenkin ni Badaw. Da kaming timakaam mo nga agluto iti kananda. Apay, kabaulan nyo ti agluto? Awan marikrik na yo? Medyo ayos mo tin maray. Awan mo tin ti kasano amarik namay. Nasayaat nga rudno kasta. Sige, panawan kayo nga ruday. Kasta unay arigat da tatabadong ka na natuyang. Nasakit ka no ti tiyanda. Nasaya at imimbagdan. Hey, kanayon da nga men adumayaw kun agsida iti karnay. Wanda agas asok, wano padaya. Mapanda, adi da mabaen. Wana raw. Timaday,
Uray di dakap-kapin ano ti agpadaya, ay mapanda. Masurunak. Mabaybay ang damutin, nagiti tarakan da. Ay? Sakpay ti aramiden da aparapakan. No pampanunutag. Saan mo't nga importante launay ti papananda? Kumusta paray? Mabalinto umay. Ay kat ubay kalat ta aparay. Apay, ibilin mo manin. Apakanak dagiti tarakan yaw. Apay adamanen padaya, anadamag yaw. Kahit mapan kayo manan. Ay, saan paray? Kinapudno na. Imayak. Umayak agyaman kada kayaw kin ni Maribanang. Kin pamrayak pa yain. Ti dumawat iti pamakawan mo kanyak paray. Na, Amok nga da sakit tinakam mo kanyak. na, Ato, iti may sakadag iti tarakan mi amanok paray. ha? Itod cooking ka paray. Na, na, Nalokmag day ta paray. Adaking ka no, parcham, wano, tarakanan. agyaman akparay. Kaya't kada sa unday ta paray, napakawan na kan. Aminak. Nagsakit tinakam ko kun ka paray. Ang ita, ta inikanak iti manaw. Asus, awan mo tanti sakit tinakam ko kun ka. Manok lagayam ti agas na. Tiag karuban, nasken nga tinulong. Nga, madimat nga minti aramid yo, tatabadong ken nanatoyang. Ta, aglablabas kayo. Ala, sige! Didan, tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Inken. Insurat para iti radyo ni Liesa Tumlid. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangay.